goes a little something like Western housing hian mi maksak tak tak le ti she nei lo tak tak te midang lambik ni do naril rupulian hi an lo tam khop maya sap nula pakhat pixie fox chuan cartoon character anga mit mulian tak kong fake utsuak tak nei le mui mai ba ka mongle nutelian tak nei adwa wangin surgery risky tak tak voice ni chuang a ma chhon to ani in zeite chu enga tan te wa kangai to lem lo in chiu phei chu lau lo takani tin ama in thak dang lam nan ringot hian US dollar million chuang a seng to bokani chung zong zong aya lamak zok chu pixie fox hian akong inches somni pali chu inches som pali emo som panga tala chwa adu boka chumi tan chuan anakruh palruk lai mai chu alak chwa tir nge nge ni pixie fox hi ama chuan tomboy an tiang chi hi ani a tomboy chu kan sha thiam theidan tur chuan patil ni silo ma se mi pa ho bula tal nuam ti me chiang hian ni maya mi pachan pon nga du em ani mi pa ho po hian kom nuam an ti a me chian ni chung si a che pa de ulek ang chi zo khan ni mai ma se lesbian ho angin an me chat puite an ngai zong ve kher lovani chutiang chi chu pixie hi lo ni ve to china tomboy ani lai chuan electrician ni in America na thokin om chin ama nge point ti hian a soi mi pang mai in ka che ve bon bon china mi pa ho bula hen ka tal tamboka ka che nu ve thiam thlot lovani ati ma se pixie fox chuan in thak dang lam chu adu ve ta a nu deu angalan chu du ve to ani TV a cartoon character a mu fu pakhat ang chu ni ve a chak chhauta a aril roa chu character chu om tareng mai a pian ang nei te a mel ang deuh hlek put ve te chu ani telin a chak chhauta a chu adu na chu a en liam mai mai thei tangang lovani thutlok na chu siam felin chu cartoon character anga a chwa theinan chon eng po apal tlang tur thu an shilta ni chuta chang chuan plastic surgery manga inti danglam du naril ro chu apuzui tabok cartoon character asoi hi pixie ani a kan sha theidan tur chuan tinkerbell ang chi kha an ni mai lulian deuh kong fake deuh ang chi kha an ni a chung pixie character te chu mel cha ati ema wangin le an moi ati ema wangin living pixie ti an soi theinan surgery chu ati chhauta a ama ming po thlak danglam vekin a minga pixie ti atela pixie fox alo ni tani pixie hi komsom ni prya chawa upa alani a ma se hunrei lo te chungin plastic surgery ati na sat to ema wangin atan a lo om to zoka a hrisel na po in angong theidon boka chu chu a surgeon panchin hote po in an lo shil thin ani surgery ti to lo turin thuron an pe fo china ma se pixie fox chuan angai thadu ngai lo surgery ti belzel chu ala dua a edik to ni ma se surgeon tu ma in surgery at anti sak du to lova anun na ta na ala om thei to awangin lo thi pal tang se an boy phanek dona chu wangin film khur thula a anti sak du to lavani pixie fox yan atak sapeng sang sang athak danglam tir de uvek ti lakan sei swal lawang abeng anar akhabe hanute among akong amoile amit mul thlengin chumayala nilaw lens wa rengai lo turin permanent in amit murong athak tir bokani pixie fox yan atak sapeng zongjong hi plastic surgery mga thak danglam vek atume moti mai turani a achan chu aser po zwa lavani aser po surgery mga ti danglam ala tumcheu pangpar ang maya moi taka alan theinan surgery mga ti danglam adu thu asoi fau china ma se hei tak hi chu ala ti hlo tling lavani a surgeon pan na satber Dr. Dubra chuan PG chungchang chu ti hian asoya kum khat chung ringat po hian voing zange surgery hi ati tir man ni kachhiar seng to lo jok surgeon kani china hian ama ang reng renga kum khat chunga surgery tina sahi kala shengai lo ti na soi hialani pixie fox chuan mishing anga ai ngai to lo thu te asoi boka mishing ni silo ma se mishing housing khosave top hi ka angin ka inshia cartoon character a pixie te ang hi kani in ka shezoka kan pon lam landan hi ain ang lo ringota ma se an mani ang ni ve hian ka in shezoka ni chu wanga pixie anga in thak dang lam tumpo kani reng bokani ti in asoi tin pixie fox yan surgery lo om chi ti tamaila risky zwal tak tak chi ti turin voitam tak South Korea rama azin to boka chutyang thil risky tak tak ti turatan chuan South Korean plastic surgeon hawi aring berani ome
adu dan chuan a mai fang thak dang lam hluk adu a abiang ru te khaberu vel te chu ti te tir ve kadu a v shape mai ang chi hi adu ni tin amit meng ti len tir adu boka men deuh kiau atu man yang chu chutiang ti sak tur chuan South Korean plastic surgeon ho chau aring thungani Pixie Fox yan Disney character pakhat Tinkerbell hi adu maya Tinkerbell kong anga kong te tak fake chatak nei chu adu ni mase chu tianga chwa sak thei tur chuan surgeon tam takin risk an langam tlat lo maya nakruh lakchhuah chu thil risky lutuk tak mai ani avangin tu mai na lo ti sak du lawani mase Pixie chuan adu tlat box sia chu wang na beidong du lo ram shang shanga te po azin kwal pha surgeon shang shang apana mase an lo nar zelani kong ti tet na korse tak chi te hi ni leng leng in a sheng china a ha china rek tak takin a sheng bet china ni ma se ala du tok mai lava ti chona topa surgeon pakhat chu mu veta a chu chuan nakruh te chu alo lakchhuah sakta ni nakruh paruk lai mai chu an lakchhuah saka ti chuan a kong chu inchi som paruk lek alo ni ta ni ma se chu po chu ala du tok lo a chan chu som palital ni se adu a inchi som pali ani chuan khovela kong te ber kong fake ber ni na record chel mek tu chu akhum theidona chu wangin inchi som pali a chwa chu adu ani chu dyang tur chuan nakruh lakchhuah nuwa po corset chu ala sheng reng thawani surgery ti hinwa ti to a chilviang rualin surgery ti turin tu ma phurna pek adu lo thu asoi ve thunga afak du ngai lava surgery ti ver turin tu ma fui adu heklawani surgery ti na chan chu cartoon character ang ni acha ka wanga chu acha na ti puitlin nan chau chon amanga surgery ti chu apoi lava a hlo om lava a chalo lem lo ti lampang zonga ama ngai sang tu te emo achan chin lo she tu te ril rusuk thlek sak chu atum chuang lava adu heklawani ti in Pixie Fox chuan asoyeni ole khati song kha nakruh paruk lai mai lakchhuah tir tu Pixie Fox song changa ka soi thei chuani a achung chang thu te lama in ngai dan te comment section lama in lo sei ve donia thir to te in zawai chunga lom thu ka soya video tharnen lo kir le ka tum donia